Banga soto kanigaway. Badetang ka jingshisha kabala ruban pelat ini. Kabaga ketin ke jauh belakang. Our chronicle nyo katsao. Lada ki Briew jonga. Kiba kot daga kepen ke jonga. Ken Pynrit nanti. Ken doai bakin wat daga kemat jonga. Ublayo ang kuno. Ngan susul kita pening. Ngan ma ike pop jongki. Ngan pengkia yaga ri ke jongki. Ipat babi pin menjur batna yaga di kejung sisa. Bakat jela ke jongi. Kajak Briew ke jongi. Ke balang ke jongi. Ke snongi thal ke jongi. Ke long yang long sem ke jongi. Ke long kpa, ke long kme, ke kon samla shengang bakan thai. Ke hat ke bari. Kamariang sokong sokon jong pi jonga. Kadon kam ya kajing pengkia. Kadon kam ya kajing pengkia. Nama lagi ma ban pet ya kajing long jingman. Katsofai. Pet ke long yang long sem ke jongi. Syak nak ya tu ipikan statistik. Haga tagari ka babon kidai kiba kameli beri Kristan. Jan nyobusan persen. Nyobusan ke Kristan. Sapaway naki rempai yen kiba na kani ka jala ka jongi. Kidai ka rempai yen kiba ka kentai ka ban shirti ka kam ka jong urang ba. Ngina yakran yikiki yen ki sam kiba kupa ulakla. Nai palai kalong kuning ipat ke kawan baning kong hagar India barak kawai. Hagar India barak kawai average kaditang katsa ni kompong ni kata. Palai kalong kuning ni hap panbo igajing kuli. Bat nga om buki. Kiya ki sam ki jongi ki don kam ya kajing pengkia. Bat kiai kiai barak kuni om kis dangar rumpai. Don kam ko ki pat bawe. Ni don kam yang kita kecing pengkia. Pai sekesan syakar atau ni don kam yang kecing pengkia. Ni don kam yang kita district council kabakya. Baka tabaro ka syompat. Api parhala. Kumno nginji. Yang kita syakri. Kiban syakri hok yang kita jaga. Ngai api kajing start kajing Sngew ke Jong. Pak coban kot bangan syom nga kwa pan yutro iti jitro kana iba nga Sngew tenat iba nga solong iba teipol bat iba kodor kata-kata. Siapa mutu pukir hi ubayo ika sop ka bakal pang nuble ubala ban i yak eke kiba mga bapila sengem ya i. Diki samla arwut samla sembang kibawan suto pukir kiong. Nama kila penai katakan nam jong kiong yang ini lekban tes syuto pukir. Waktu takiwan syuto pukir. Kakti sedien yang ko pukir. Ya tu yang ini dan ayu agak kti jong. Oto pukir on samla agak kti ke jong pi dan ketapali. Dalam nok kita ki samla. Nei yo i yo kami ketapali sekla amdan Briew kupnu yo i. Dengi yo yang kita kisah lagi orang sagaway pakates. Ya tu hari ko pukir. Kali kita balik badon agak tijong. Kalau kau im nak bayar. Baru tu pukir hadir mus nak sipo. Uai ke jawab kuni kita samla armut. Bang samla. Lada baong bagus tu kita balik kali kau im. Pin kenyap ini kita balik. Baru kita ko pukir malabaklah. Lada bang baga tuga tapali kadai ka bayak. Ang taru ngan ong pili ong nga pet go pukir kani ka tapali kalaher. Mela fail ko pukir. Utaw pukir ong kumno. Ong samla ka jing jing yap chong ka tuga tapali. Ka shong agi kti ki jong pi. Ka shong agi kti ki jong pi. Pak pai bak ga di ka por shoban shong. Kajing jing yap jong kajat Pynrit. Jing jing yap jong kilong yang long sem jami. Kajing jing yap jong kajat Briew. But haga di kapol jong ka district council. Kasyong ha ka simprak ti ka jong pi jonga. Amdan menu balak banle te kumway pa. Kawit bor pat ka dor jong ka jing yap kasyong hai ni simprak ti. Iba nga kentu ta ka bensin jong ka jing skokya bat ta ka skokya. Arpaway tarik jong bunay panwan.
Kermen skam gom ba pilale haga MP election pan pendon kam hok ya kata ka bor pat ka dor ya ga ban pen empat pan pen bapat pen kador ya ga district council dan pi ya ga jingkersan ya ga voice of the people party panai ka jingkersan bapo to candidate Jong uba naga diga small naga diga constituency ke Jong tetang de kini ki kintin ko ki pat babe kublai shibun kublai syadarngo yang diga por ka pi ban snap ini bersyadin ki bersyakmat hagi depan ke Jong tetang bak ngakwa ru hagi diga por pangile sakawe ke kam pilai song na du mene ban snap dina ngakwa hagi diga por ban snap se pi pat borok hagi diga por dah kabangat kentu tak akan mensim bersaurit